Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Завод «Электроцинчы» цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый аххосӕгтӕ рабӕрӕг кӕныныл кусынц сӕрмагонд специалисттӕ. Арӕзт цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Хабары фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ цин кӕнынц, сӕ зӕронд лифтытӕ сын ивын райдыдтой. Сбӕрӕг кодтой, цал дзы аивдзысты ӕмӕ сыл цавӕр фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты. Ӕхсызгон хабар нӕ телеуынынады кусджытӕн ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн нӕ хӕрзиуджыты голлаг фӕдзаг кӕны. Телекомпани «Осетия-Ирыстон» рацыд телекомпаниты ӕркаст ТЭФИ регион 2008-ы финалмӕ. Электроцинчы зынгсирвӕзты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Йӕ бындуры ис заводы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй не рцыдысты, уый. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй зынгхуыссынгӕнгӕйӕ фӕмард иу адӕймаг. Уыдис ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусӕг. Фыдбылызы ма хъыгдард баййӕфтой дыууӕ адӕймаджы. Ӕвӕстиатӕй сӕ аластой республикон клиникон рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ сӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕйуал у. Иу дзы ис нейрохирургон хайады, иннӕ зынгхуыссынгӕнӕджы хӕдзармӕ ауагътой. Зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕм ӕркаст рабӕрӕг кодта заводы куыстимӕ баст хъӕндзинӕдтӕ. Ууыл дзурӕг сты цехы видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзт йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдон. Ныртӕккӕ аразынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Уголовон хъуыддагыл кусынц республикӕйы слестгӕнӕн комитеты. Республикӕйы абон йӕ фӕстаг балцы афӕндараст кодтой Александр Ермаковы. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусӕг хъӕбатырӕй фӕмард завод «Электроцинчы» зынгсирвӕзт хуыссын кӕнгӕйӕ. Къулыл ракалд ӕмӕ нал аирвӕзт. Зианмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, премьер Тускъаты Таймураз, парламенты спикер Алексей Мачнев, министрадты ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕтты ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, Александры ӕмкусджытӕ ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ. Нӕ фӕзивӕг кодтой зианмӕ ӕрбацӕуынмӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Александр Ермаковӕн баззад дыууӕ фырты. Тагъд та ма йын райгуырдзӕн чызг дӕр, фӕлӕ йӕ фенын зынгхуыссынгӕнӕгӕн нал бантыст. Зианы митинджы Александрӕн кодтой ӕрмӕстдӕр йӕ хорзы кой. Йе мкусджытӕ загътой, ӕнӕхин ӕмӕ ӕгъдауджын кӕй уыд, стӕй йӕхиуыл кӕй никуы ауӕрста, уый тыххӕй. Мы очень соболезнуем, сожалеем об этой утрате. Очень был хороший человек, хороший товарищ. Я его знал лично давно. Вместе работали. Всегда на работу приходил с хорошим настроением и поднимал настроение своим позитивом всем нам и своим коллегам и друзьям. Александр Ермаковы бавӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы хурныгуылӕн уӕлмӕрдты. Йӕ бинонтӕн ын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕндзысты. Зынгхуыссын кӕныны рӕстӕг чи фӕмард, уыцы Александр Ермаковы бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Жураб. Уыимӕ ма фехъусын кодта, завод «Электроцинчы» фарстайыл профилон комитеттимӕ кӕй ныхас кӕндзӕн, уый дӕр. Мӕхъиты Зураб рахаста хъӕппӕрис ӕмбӕлгӕ комитетты цы уавӕр сӕвзӕрд, уый тыххӕй ӕрдзурын. Абон Паддзахадон Думӕйы ме мкусджытӕй ракуырдтон хъуыддагмӕ ӕркӕсын, заводы куыстмӕ ӕргом аздахын. Уыдон куыстуат экологийӕн зиан хӕссы ӕви нӕ, уыцы информаци бадомыны хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты, фыст ис Мӕхъиты Зурабы раныхасы. Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур та фембӕлд Уралы хӕххон-металлургон компанийы разамындимӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой завод «Электроцинчы» цы бӕллӕх ӕрцыд, ууыл. Депутат сын фехъусын кодта адӕмы домӕнтӕ, ома, дам, завод хъуамӕ ӕхгӕд ӕрцӕуа. Уралы хӕххон-металлургон компанийы сӕргълӕуджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй завод ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый нырма зын раиртасӕн у. Кӕронбӕттӕны хатдзӕг сбӕрӕг уыдзӕн, зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй сӕвзӕрд, уый сбӕрӕг кӕныны фӕстӕ. Таймазты Артур куыд бафиппайдта, афтӕмӕй разы у нӕ республикӕйы цӕрджыты хъуыдыимӕ. Адӕмы ӕнӕниздзинадӕн зиан чи хӕссы, ахӕм заводӕн кусыны бар нӕй. Ӕз ӕрбалӕудзынӕн нӕ адӕмы фарсмӕ, зӕгъы Таймазты Артур. Михайловскӕйы хӕдтулгӕты цӕлхыты цъӕрттӕ бакусыны цех дарддӕр ӕмырсыгъд кӕны. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ма чысыл зынгсирвӕзтытимӕ тох кӕнынц. Бирӕ куыст сын нал ис. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты дзы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый тыххӕй бӕстыхайӕн йӕ бон у ныккӕлын. Уый ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ куыст къуылымпы кӕны. Мидӕгӕй арт ахуыссын кӕныны фадат сын нӕй. Сыгъд ӕмӕ ӕндӕр хъӕхъхъаг тӕф хӕццӕ кӕнынц ӕрмӕст Михайловскӕйы нӕ, фӕлӕ ма сыхаг заводы поселочы цӕрджытӕм дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Михайловскӕйы хӕдтулгӕты цӕлхыты цъӕрттӕ бакусыны цех басыгъд сабатӕй хуыцаубонмӕ ӕхсӕвы. Цӕгат Ирыстоны ма абон мысынц лейтенант Джыбылаты Зауыры рухс ном. Уый йӕ цард радта адӕмы мӕлӕтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Ӕхсӕз азы рацыд, фыдгӕнӕг Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъӕлы хсӕн арӕныл срӕмыгъд куы сарӕзта, ууыл. Афицер Джыбылаты Зауыр фӕмард. Абон фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады инспекцийы кусджытӕ Зауыры хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ хъӕбатыры номыл иу минуты дзӕмӕй ӕрлӕууыдысты. Йӕ цыртдзӕвӕныл ын дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Уымӕй уӕлдай ма дидинджытӕ саив кодтой мидхъуыддӕгты органты ӕфтӕс царӕфтыд кусӕджы номыл цы монумент сарӕзтой, ууыл дӕр. Цӕгат Ирыстонӕн 2010-ӕм 2021 азты федералон центрӕй радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты арӕзтадӕн. Ныхас цӕуы сывӕллӕттӕн фараст ног рӕвдауӕндоныл, ныр чи ис, уыдонӕй та цалдӕрмӕ уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ бафтауыныл. Бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ республикӕйы хицауад фӕнд кӕны рӕвдауӕндӕттӕм рад фӕкъаддӕр кӕнын. Уый тыххӕй дзырдтой Мӕскуыимӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг. Видеоконференцийы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голикова ныхас кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ ӕмӕ куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕимӕ. Дзырдтой социалон фарстаты тыххӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг ис ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты 60 процентӕн. Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад арвыста Уӕрӕсейы рухстауынады министрадмӕ документ. Уым фыст ис сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн уавӕртӕ саразыны курдиат. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕм сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 3000 сывӕллонӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты арӕх бахъӕуы сӕ фатермӕ фистӕгӕй схизын. Йӕхи схӕссыны фаг тыхтӕ кӕмӕ нӕй, уыдонмӕ арӕх вӕййы хызынтӕ дӕр. Афтӕмӕй сын сӕ цӕрӕнбынатмӕ бафтын хъаймӕтӕй хъауджыдӕр нал вӕййы. Бирӕ азты хӕдзӕртты лифтытӕ кусынц къуылымпытимӕ. Чи сӕ кусы, уым та ныссӕдзынӕй тас вӕййы. Бирӕты дзы хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг. Гокъоты Ира ӕхсӕзӕм уӕладзыджы цӕры, йӕ кӕстӕр хойы уынгмӕ арӕх ракӕны. Фатермӕ схизын сӕ лифтыл бахъӕуы. Цалдӕр минуты бӕсты сӕ бахъӕуы дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг схардз кӕнын. Ира йын алы хатт йӕ уд йӕ хъуырмӕ свӕййы. Бынмӕ ныццыдыстӕм лифты, фӕлӕ фӕстӕмӕ та мӕ лӕппу цалынмӕ куыстӕй цыдис изӕры, уӕдмӕ дӕлӕ фӕбадтӕн, уӕдмӕ хъарм уыди. Ӕмӕ мӕ йӕ хъӕбысы схаста. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕддӕмӕ цӕуын мӕ куы фӕфӕнды, уӕд ӕй бафӕрсын, чындзы кусы лифт, мӕнӕ кусы, мӕ кӕдӕм ацӕуон? Баатӕм шестой этажы. Ахӕм лифт у. Сӕ хӕдзары цы лифт ис, ууыл 40 азы цӕуы. Цас ын ӕмбӕлы, уымӕй дзы дыууӕ хатты фылдӕр пайда кӕнынц. Заууат дӕр уымӕн у. Ахӕм лифтытӕ республикӕйы фондзсӕдӕйӕ фылдӕр сты, хъӕуы сӕ баивын. Зӕгъӕм, Хъесаты Астаны уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуы ӕдасдӕр у фарӕстӕм уӕладзыгмӕ фистӕгӕй схизын, уымӕн ӕмӕ ацы хӕдзары лифт техникон домӕнтӕн дзуапп рагӕй нал дӕтты. Цӕрджытӕй дзы чи нал ныссагъд, ахӕм нал баззад. Ныр федералон программӕмӕ гӕсгӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ хӕстӕгдӕр ӕзты хъуамӕ баивой ногтӕй, кӕнӕ сӕ сцалцӕг кӕной. Ӕвӕстиатӕй ивинаг уал сты Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Мызуры 64 бирӕуӕладзыгон хӕдзары 166 лифтытӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз лифтытӕ ивд ӕрцӕудзысты ногтыл. Сӕ лифтытыл цӕуы 30 азӕй фылдӕр ӕмӕ хъыгагӕн, абоны онг нӕм нӕ уыди ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ӕссӕдӕмы хӕстӕг лифты уӕладзыгон хӕдзӕртты, фӕлӕ дзы 470-ӕй гыццыл фылдӕр сты. Ахӕм уавӕры абон бон ивын кӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ фадӕттӕ се ппӕт баивын нырма нӕ амонынц. Ӕмӕ уый тыххӕй цӕрджытӕм нӕм курдиат и, кӕд гӕнӕн и, уӕд уе хӕстӕ ма ӕмбырд кӕнут. Гыццылгай уӕ къух куыд амона, афтӕмӕй уынут ӕй, программӕ ничи бауромдзӕн, федералон закъон у, мах ӕй не рхъуыды кодтам. Абон нӕ уа, райсом фидын нӕ бахъӕудзӕни, регоператортӕ судтӕм дӕттын бахъӕудзӕн ӕмӕ цӕмӕй зӕрдӕхудт ма уӕм райсом бон кӕрӕдзийы раз, уый тыххӕй нӕ хивӕндӕй бацархайӕм, цӕмӕй алчидӕр йӕ хӕс сӕххӕст кӕна. Доваторы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты уал райдыдтой ног лифтытӕ ӕвӕрын. Куыстытӕ хъуамӕ мӕймӕ ӕрдӕгмӕ фӕуой. Цӕрджытӕ ног техникӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕлдай ӕхсызгон сын у, лифтытӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕттынц, уый. Сты автоматизацигонд. Ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Было старое вот оборудование, которое управлялся всем лифтом, мозг. Поставили новое оборудование, которое электронно все вот, которое на высшем уровне. Вот здесь и схемы, и все, и инструкция. Это Пъланмӕ гӕсгӕ лифтмӕ бахизӕнтӕ ифтонггонд цӕудзысты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ӕдӕппӕтӕй лифтытӕ баивыныл бахардз кӕндзысты 360 милуан сомы. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны таможня радта ӕстӕсӕм дыууынӕм ӕнусы конд ӕвзист ӕхцатӕ Национ музейӕн. Мадзал арӕзт ӕрцыд таможняйы кусджыты боны агъоммӕ. 293 ӕвзист ӕхцайы таможняйы кусджытӕ байстой контрабандисттӕй. Иртӕстытӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дзы 73-ӕн сӕ истори ӕмӕ кары тыххӕй ис стыр культурон нысаниуӕг. Ӕхцатӕ ӕрмӕст советон ӕмӕ уӕрӕсейаг историон хӕзнатӕ не сты, фӕлӕ ма сын стыр аргъ кӕнынц иннӕ бӕстӕты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ таможня Национ музейӕн фыццаг хатт лӕвар нӕ ракодта. Дыууӕ мӕйы размӕ сын радта зӕронд лӕгъстӕ ӕмӕ хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Проводим оперативную работу, в ходе которой пытаемся... Оперативон куысты рӕстӕг фӕлварӕм нӕ бӕстӕйы культурон хӕзнатыл стырзӕрдӕ чи у, уыдонмӕ цӕст дарын. Цӕгат Ирыстоны таможняйы кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, арӕнтыл цыдӕриддӕр культурон хӕзнатӕ ист ӕрцӕуынц, уыдонмӕ хъуамӕ лӕвӕрд цӕуой сӕ нысанмӕ гӕсгӕ кӕнӕ национ музеймӕ, кӕнӕ та аргъуантӕн. 2019 азы январы ӕгас бӕстӕ дӕр хъуамӕ рахиза нымӕцон телеуынынадмӕ. Уыцы куыст бакӕндзысты къӕпхӕнгай. Ууыл ныхас кодтой Алагиры цы сӕрмагонд ӕмбырд сарӕзтой, уым. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нымӕцон хуызы телеуынынады кадрты хӕрзхъӕддзинад уыдзӕн дзӕвгар хуыздӕр. Раздӕр дыууӕ-ӕртӕ телеканалы кӕм куыста, уыцы районты дӕр каналты нымӕц схӕццӕ уыдзӕн дыууынмӕ. Уыдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон. Телеуынынады ног хуызӕн ӕрмӕст хъӕудзӕн сӕрмагонд нымӕцон уӕлӕфтуан балхӕнын. Уый тыххӕй телеуынынад ӕмӕ радиойы хызӕджы республикон хайад аразы ӕххуысхъуаг бинонтӕм фӕкӕсыны акцитӕ. Зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕджы Алагиры районы 30 бинонтӕ райсдзысты ахӕм уӕлӕфтуантӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарты та бирӕ хатт телевизормӕ кӕсынмӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Цыппар азы Дудайты Роберты бинонтӕ кусынц сӕхи хъӕрмуӕтты. Алцыдӕр сын дзы ис, дыргътӕй райдай ӕмӕ халсартӕй фӕуы. Се лхӕнджытыл хъуыды кӕнынц ӕмӕ уӕй кӕнынц ӕрмӕстдӕр экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Кусынмӕ зивӕг нӕ кӕнынц, фӕлӕ зындзинӕдтӕ дӕр ӕййафынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Ӕмраст басгӕрдӕг ӕмӕ рӕсугъд сырх пъамидоры рӕнхъытӕ. Цы нӕ дзы ис, ахӕм нӕй. Халсартӕй райдай ӕмӕ дыргътӕй фӕуы. Дудайты Роберты бинонтӕ кусынц сӕхи хъӕрмуӕтты. Сӕ хӕдзарады зайы ӕрмӕстдӕр экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Бинонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕййаг продукцийӕ хъуамӕ къӕмдзӕстыг ма кӕной. Хъуамӕ уа хӕрзхъӕд, раст дзы цыма дӕхи бинонты размӕ хӕссыс, афтӕ. Дудайты Роберт фыццаг хъӕрмуат сарӕзта 4 азы размӕ йӕ цӕхӕрадоны. Зӕхкусӕджы куыстӕн ницы зыдта, афтӕмӕй райдыдта агрономы фӕллойы сусӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕнын. Абоны бонмӕ Роберт зӕххы куыстӕй йӕ бинонты дары, фӕлӕ хъӕдӕй конд чи у, уыцы хъӕрмуӕттӕ арӕх асӕттынц, ногтӕ саразынӕн та йын ӕхца нӕ фаг кӕны. Теплицӕтӕ сӕ каркас чи у, уый хъӕдӕрмӕгӕй у, ӕмӕ мын кӕм ныззылын вӕййынц, кӕм нӕ асӕттынц, кӕм куыддӕр вӕййы, кӕм целлофан афтӕ нӕ вӕййын байдӕн. Мӕ фӕнды зӕрдиагӕй скӕнон уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ мӕн ну, мӕ къух нӕ амоны, уый тыххӕй мӕ не ххӕссын иунӕгӕй. Бинонтӕ мын ххуыс кӕнынц, сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ бинойнаг дӕр. Афтӕ бонтӕ ӕрвитӕм. Робертӕн йӕ фырттӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Хистӕр Арсен ӕдзухдӕр йӕ фыды уӕлхъус фӕлӕууы, йӕ зӕрды ис фидӕны зӕхкусӕгыл сахуыр кӕнын. Ӕз ӕххуыс кӕнын ме фыдӕн, уый мын цы фӕдзуры, афтӕ фӕкӕнын. Фӕкӕсын ӕм, исты мын куы радты, уӕд цы куыд фӕкӕны, ӕз дӕр афтӕ скӕнын алцыдӕр. Дудайты Роберт фӕнд кӕны хъӕууон хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Зайӕгойтӕй уӕлдай ма йӕ фӕнды ӕхсыр ӕмӕ дзидзайы куыст дӕр кӕнын. Кӕм цы сараздзӕн, уый бӕргӕ зоны. Хъӕуы йӕм ӕрмӕстдӕр фӕкӕсын. Уӕдӕ паддзахады ххуысыл дӕр йӕхи нӕ атигъ кӕнид. Хъуысаты Мӕдинӕ, Войцеховский Игорь, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры районы 33 адӕймаджы ахуыр кӕнынц профессионалон гидтӕ суӕвыныл. Сарӕзтой сӕ «Солнечный пояс Алании», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты. Проекты сӕйраг хӕс туристты ргом Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕм раздахын. Программӕ нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕндзысты 2030 азмӕ. Цӕттӕ специалисттӕ райсдзысты гид-экскурсоводы дӕсныйад. Ахуыртӕ федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Джиоты Виктория каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы факультет. Куыста ахуыргӕнӕгӕй скъолайы, ассистентӕй университеты. Фарӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд гид суӕвын. Хӕхтӕ уарзы ӕмӕ йӕ уыдон дӕр сӕхимӕ лвасынц. Мӕхӕдӕг хӕхтӕ бирӕ уарзын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр адӕм феной, базоной. Арӕх вӕййы ме мбӕлттӕй дӕр бирӕтӕ кӕнынц, о, тынг нывтӕ дын вӕййы, мах дӕр фӕнды, о, раст. Суинаг гидтӕ аластой Мамсонгоммӕ. Бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Сӕ практикӕ цӕудзӕн, туристтӕ арӕхдӕр цы бынӕттӕм фӕцӕуынц, уыцы рӕтты. Ӕрдзы хъӕбысмӕ ахуырдзаутимӕ ацыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сты зындгонд историктӕ, географтӕ, бӕстӕзонджытӕ. Тут по Алагирскому ущелью очень... Ам Уӕлладжыры комы фенӕн ис алыхуызон ӕрдзон нывтӕ. Фидӕны гидтӕн дзы алцыдӕр уыдзӕн цымыдисаг. Уӕлдайдӕр ацы балцвӕд. Иннӕты хсӕнӕй хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам. Туристтӕ дзы ӕппӕтӕй фылдӕр вӕййы. Практикон ахуыртӕ кӕмӕ ис, уыдон сты алы дӕсныйӕдты специалисттӕ, географтӕ, историктӕ, лингвисттӕ ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Дӕсныйад бӕрзонддӕргӕнӕн ахуыртӕ иумӕйаг тыхтӕй сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ куыстдӕттыны комитет. Чи дзы ахуыргӕнӕг у, чи дзы переводчик у, тӕлмацгӕнӕг, англисаг ӕвзаг чи зоны, ахӕмтӕ. Ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕ дӕсныйад фӕтынгдӕр кӕной, уӕлдай теоретикон зонд сӕм куыд бацӕуа. Ахуыргӕнӕн къорды ӕппӕтӕй ис 33 адӕймаджы. Проект аразджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр аразын. Адӕмы кармӕ дзы ничи кӕсы, уӕлдӕр ахуырады диплом дӕм уӕд, уый йеддӕмӕ. Баныхас кодтам афтӕ, ахуырты хӕрзхъӕддзинад гуырысхойаг цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй араздзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы тесттӕ, кӕндзыстӕм сӕ къӕпхӕнгай. Адӕмӕн практикӕ сарӕзтой куыстдӕттыны комитеты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ахуырты фӕстӕ сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн ӕмӕ сын хъӕудзӕн ӕнӕмӕнг куыст раттын. Проект ахъаз у туризмы рӕзтӕн, йӕ фӕлгӕты ис ӕндӕр программӕтӕ дӕр. Зӕгъӕм, уыргты низтӕ минералон дӕттӕй дзӕбӕх кӕнын, сӕйраг балцвӕдтыл хуыздӕр бакусын ӕмӕ туристты ргом нӕ республикӕмӕ раздахын. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын ӕвдӕм октябры Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн радон республикон зиу. Раздӕрау та Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районы цӕрджытӕ рацӕудзысты уынгтӕм, бафснайдзысты парктӕ, сквертӕ, фӕзтӕ ӕмӕ хӕдзӕртты кӕртытӕ. Зиуы бацархайдзысты республикӕйы сыгъдӕгдзинадыл чи тыхсы, уыцы цӕрджытӕ, паддзахадон кусджытӕ, бюджетон къабазы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Алы къорд дӕр дзы бафснайдзӕн сӕрмагонд бӕстыхай кӕнӕ фӕз. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕт республикон зиутӕ арӕзт ӕрцӕуынц ӕртыккаг аз мӕйы алы сабаты апрелӕй суанг уазӕлтты онг. Нӕ кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг нӕхи тыххӕй ацы хатт йӕхицӕй дӕнцӕгӕн хӕсдзӕн, бынтон ӕвзӕр чи нӕу, уый. Нӕ телекомпанийы ӕппӕтуӕрӕсеон телеуынынадон ӕркаст ТЭФИ регион 2018-ы финалмӕ рацыд. Нӕ хабӕртты программӕ ссис уӕлахиздзау ӕрвылбоны информацион равдыстыты номинацийы. Дзырдӕн зӕгъӕм, у ӕппӕты кадджындӕр телеуынынады. Ерыс кодтам горӕты цӕрджытӕ 300 000 адӕймагӕй иу милуаны онг кӕм сты, ахӕм номхыгъды. Нӕ телеуынынады равдыст дыууын дыууӕйы хсӕн банымадтой хуыздӕрыл. Краснодары уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Нӕ телекомпанийы сывӕллӕттӕн цы равдыст ис Лера шарит, зӕгъгӕ, уый та рацыд ӕндӕр номинацийы финалмӕ. Йӕ ном «Просветительское и развлекательное телевещание», зӕгъгӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.